Phasal Phungo Twi machine Kaitham chaka poja twijaknai Malkhung Khogwi twlangwi tongmani jorao Amchaini lukurokbai Manjakha Khoroknwi Sikok Bohrokni Mung Bikash Debnath Suman Debnath Patimung Bishalgarh Uttar Brajapur Amchaini Koktwma Paithango Amchaini lukurok Bohrokno Romwi Policerokni Yago Yapharwi rwkha Asli Patimung Koktwmani bising tu chairman ka Phasal Phungo Khoroknwi Sikok Twi machine Kaitham chaka poja twijaknai Malkhung Khogwi twlangwi Koktwma Abai jorao no Amchaini lukurok Bohrokno nogoi khlaiga butok Paithango Koktwma rwkha Bishalgarh thanani Policerokno Patimung Koktwma mankheno Patimung Paithango sogoi police Paithango Amchaini lukurok Khoroknwi Sikokno Policerokni Yago Yapharwi rwkha Sal kathang abahai ke Sikok rok manai khani khomani Patimung na ti Amchaini lukurokni bising nuksa wanamung Patimung na ti chaitu nyaitu mungo khorsak tabuk police Bureau report Chini Khorang